Россиялясса лакрал миллат. Ца шинал хьхьичӀ декабрь зурай Расул ХӀамзатовлул цӀанийсса республикалул миллатрал библиотекалуву хьуссия Дагъусттан Республикалул халкьуннал чичӀу, Дагъусттан Республикалул халкьуннал образованиялул отличник, тарихчи, ваччиял шяравасса сугъури уваайссавлул суратирттал выставка. Портретрал графикалул гьанулий, так ца лугьи-кьаламбахъа ишлакъа бувну дирхьусса сайки, 40-хъул суратдиякка ккиялун дирхьуну. Цумацагу выставкалин увкӀуманан кӀулхъаняй дия лакрал жамаятийсса ишкаккултрал, музыкантурал, чичултрал, балайчитурал, журналистикалул, политикалул ишкаккултрал ва Сугъури Далдиевичлул маччагъаминнал ва дустурал симанну. Шиккува ишла бувну бия литературалул гьунаргу. Гьар ца суратирттацӀун чивчуну бия хасса назмурду, суратирттал заллухъруннал касбу-санаят ккаккандуллалисса. Ми суратру ва хасса назмурду гьануну лавсун, ита бавкьуну бур сугъури уваайссавлул цӀарду ва цӀурду тӀиссалу. Лакрал ва цаймигу миллатирттал арсурвавран ва душвавран, авторнал нитти буттан, уссуссуннан, маччагъаминнан хас бувсса. Щалва луттиравухъаду варчангу Сугъури Давдиевичлул ишла дурну дия цалла дирхьусса суратругу. Ва луттирал презентация хьунни тигъанну республикалул миллатрал библиотекалул конференц-залланиву. Шиккун бувкӀуну бия хъинну чӀявусса инсантал. Мажлис бачин бувнугу ия тигъанну МахӀачкъала шагьрулул мэрнал хъиривчувну ивтусса Щалласу Щалласуев. Гъирасса гьалмагътар, жулла панавакъаву хас дуллай буру, ца луттигу жула сугъуринал, жунна дуллайсса къуннасса пишкашрал ялу. Сугъури хъанайур не только инсан, гражданин, ва хъанайур хваллисса чичӀу, хъинну ххуйсса дус, хъинну магьирсса мукъул заллу. Ми гьар цазагу, ми нерву ларайсса сугъуринаву хӀекьину дур, жунна кӀунсса инсантал хъяшиву. Сугъури Давдиевич вихьхьун 15 зуруннав, 10-ннав, гюхълай ичӀаннав увкуну бурхъа жула къунасса шаирнал, Къаппалахъал Юсуплул, я Рабби, я Аллагь, ина гюхълай ичӀаннав. Жун ина цияннан ххирассара. Ххирашигу, вин хъинну ххуйну кӀунссан. Амма жун бувчӀунни, жун инанияр, вин жува хъиннува ххирану бушиву. КичӀраккисса мах мажаннугу булунну жува, жуна циняннан ххирасса. Миллатрал чанна цӀуку. Оьрус мазай чивиунаванай миллатрал герб. Лаккумазрал хъунасса минахур. Иса Халилович Абдуллаевлукку. Цин мягӀналулгу, гьар цазацӀа бувчул хъурсса, хвалли дуниялул сурат баккандан нукайсса гьунардан пагьмулул заллурий жула сугъурийгу. Ва сугъурий 15-гъна ушаву, му жула миллатралгу, жула мазралгу, жула адабиятралгу ца гьанулул чарури, та мурцӀи бивхьусса щала харцинна лахъайсса. Мунияту хӀекьулусса кьини ва шадсса батӀаври, хъинну ххварравкун жамаят увтӀун. Ва жула хъинну бусравсса хваллилсса сугъурий укун, ва ванал ххварашив жущала кӀидачӀлай укун бавтӀун бунутӀи. МукӀахъунайкӀу укунсса давурттайну сугъурий жу ххвариван, миллат ххвариван, ванил уттарашин абаддий дичӀандан ина чан хъанну. Цуммасса баркалла. Вейхьсараттияту цӀарду дурсаваниту, ца назмунагу дуппаннаваниту. Савруннай цӀурттигу, арщигу шингу, тӀабиятрал жунна пишкаш дурну дур. Му карамат шиври тамаша буллан, Аллагьнал инсаннан яру буллун бур. Хъамакъа бивтӀун бур хъунасса заннан, маз булун инсаннан яшавсан дуллан. Му бур аькьлулул хьхьичӀ цӀурду булахълай, цӀурттачӀан гьашхьунсса хурлурдив лакълай. Мазрал къудратрак дур инсаннал руьхӀгу, ванал хӀаракатрал оьртту буттайкку, ци тӀийри арщарихъ гвазанан тӀисса, бусанкъа бюхъайни душнак дакӀнисса. Мунихрун ина лаккумазравун, кӀункӀудуллай ура илмулул къудрат, чапархьун къаритлай, басхьун къаритлай, лаккумазра дурсса миллатрал сурат. Ина ура цӀана хьхьичӀ хӀурхьлув ма, мазрал цӀаниталай тур дурхьуннай ма, дулуннав Аллагьнал вихьхьун уттигу, мазра хаччавугу талан хӀаттигу. На дакӀнивтуну махбуллай ура Дагъусттаннал халкьуннал чичу Мирза Давидовлухьун. Ва луттирал, масала, хӀакьира училча, хас багъуртту дечӀа жуссай инсантурал. Де, аванал ва гьисуядара зура сурат гьуццала дурну. Ва ца шаир ханайхъа, ва ур суратхӀудикугу ханай, художникгу ханай. Вана усса чӀявусса гьунарду цаймигу буссарча, нами ялунниччин буллай ахъара. Яла тахъинну хваллингукун бакӀ хӀаздуну занани. Мунин бунуччинна, ми хас багъурттудан ххинну зягьматсса. Укуннасса назмучичин, зунттахасса, чӀинахасса, ардахасса, ватанналухасса, лакку-кӀванттухасса, яла ишкьиччаври, цанна хьуссаччаври хачичин ххинну бигьасса. А хас багъуртту чичинму ххинну зягьматсса зари, генну дикӀанал хьинссар ва инсаннал хасият, ва чин хас буну буруй ва шугӀри, ванал сси, руьгь, арзай дикӀанал хьинссар ваниву. Му каккандан дурхьунугу сугъурисса, вецала хас багъуртта. Муну личӀантӀисса, жула уьрчӀайгу, уьрчӀал уьрчӀайгу, геннийгу, куннасса, жуятувасса-гу, хаснувас сугъуриясса сайгъатну. Сугъури ххирама барчаллагьна кунмасса, цӀуллучиву дулуннав вихьхьун, ванайтӀи хунмайгу, хьхьилкьалан къур хъахъахьунну. Мудан чичлан ца качи вихьхьун дулуннав, аькьлу вил бур, качи вил дур, занай ххуйну ура, бакӀ кӀала хьунугу, бакӀравусса пикри ххинну уздансса бур, мунин буну цӀуллучиву дулуннав вихьхьун. Мирзанайсса шаир буккинниссар сугъуринал. Ххурлу байбивхьуну курттӀдал ардава, хӀазхьуну лавгунни буьхттур зунттавун, буттал урклул ххурлих дулантту дичлай, уьрмуви лавгунни назмурду чичлай. Битхъуллурдал архсса кӀай дуланттӀаха, оьршиврул чӀубурвил вичӀахух бишлай, лугӀисса чӀарардал вацӀа-кьатӀ хьуну, дивил бакӀбур кӀинтӀнил гьаллиха лашлай. КӀаркӀкӀун оьрмулул зягьматши вугу, уравила хъуллих най хӀакьинугу, битхъуллурдал сиягь дуллалийнийгу, миллатрачӀа хӀурмат башивкӀуну. МахтулунчӀеврана ва жуласса гъуринал мачча чуна хьун. Шалай оьрму муаллимну гьан бувсса. Каспийскаллал шагьрулул почётный гражданинна хьун. Жула хас мягьману хьун. Жул гъанссагу буру, гӀяргӀалду ккурайгу вивкӀун буру. Ца кӀира шин дур жул разница, ванал баттул. Ца школанизив бикӀайсия жу. Ссу гъуринал гачӀумал дяхъин ххуйсса талантчияр юрсмазрай. Ми мунал, ми чала назмурду чичлай, тухун буллай, тай хъачинссагу бикӀая мунащал, цал-цал на хъайсса чӀумал учительналган укканайва. Миккава ва аруйчимур классрал дия мукунсса способности ва жуласса гъуринал. Ттул библиотека бур, хъунмасса библиотека бур, га библиотеканул дур бур хъинну чӀявусса нуттирду, но ялаххуй муркӀанай бур ссу гъуринал назмурду. Ца секретгу бусанна назух, жу ца душни шихьуну бикӀайсин кӀиягу. Но эйла бурусан, эйла бурусан. Ссу гъурин ххухьунна. Ссу гъурин ххухьунна на вацӀанасса ватӀиякъарача. Ссу гъурин ххухьуну яла ттуну поэзия. Поэзия лухунахсса адамина хъинну нежныйсса ивкӀайссар, хъинну ранимыйсса ивкӀайссар, хъинну чувствительныйсса ивкӀайссар. Мунал му чала ишкьи, чала любовь хъинну ххуйну проявить дайва, укунсса кӀантурдай. Мунияту хӀакьину доктораннах хъунмасса барчалла чинчевра, ва ссу гъуринал хӀакьинусса шалгурган бувкӀусса. Ну чӀувагу чӀуличай, ганих чӀучи бещурча, чару кӀираву бакьай, устӀарнал бакьин барча, оьккишайссар инсангу, га оьккисса урчи тӀурча, оьккимагу ххуйшайссар, ххуйми чӀарав бацӀарча. Инсаннал инсаншиву уну дакӀних дучлайсса, ина ура жамятрал сийлур сиягьравусса, лажи лугӀи хъахьунну оьрму бутлайсса уну, ина тӀимунин бихьну, вихьбур вичи дирхьуну, вихьшала хъуси яла, тачӀав мискин машара, яла дакӀ узданшиву винна лекьса яда, дакӀ узданшиву винна лекьса ишара. Ххирасса гьалмагътал ва гьаркунусса жулла квана бакьаври, гьуртту шинна дуллай бур Дагъусттаннал интеллигенцияниву ца бюхтюрсса лахъазанну гьанайсса. Шала Урусатнал театроведческий илмулуву ца ххваллилсса кӀвалу вухьлайсса. Учиннача жунма циняннан ххирасса Султанова Гулизар Ахмедовна. Ттун хьхьичӀа-хьхьичӀай дур мунияту цӀадан, цала касмулин хаин къавхьуну, цала дургьусса, хъинну зягьматсса цӀана сийригу дакъасса. Муаллимнал касму пенсиянил укканнил оьрчӀру школалисса оьрчӀру тарбия буллай ивкӀусса адаминарсса хьуни. Вагу хъуннасса чувши бур, вири чувши бур ва адаминал. Цанчирча цӀанакул хъинну чансса бур му касмули зузисса арамтал. Адамина хъинну аьркинсса школали, цанчирча тиккур салкьи хъанахъисса адаминал хасиятгу, яхӀгу, хъириятгу, инсаншивугу, хъами тайпалул тӀалгъашивула хьхьиндуварча, адаминалла хьхьиндайссар, адаминал чумартшивугу, гьарца чулухасса ганагу дикӀан аьркинсса хасиятругу. КӀилучин ссу гъурил цинав 60 процентру чичлачисса шиърирдал оьрчӀан хас буну чичусса бур. Му Мунал поэзия, мунал чичурду личӀандиссар оьрмал-оьрмалухун ялуннанисса ник тарбия дуллай. КӀулну бикӀан, ссал цӀаний циван чивчуну бурив гайсай ирду, циччай дурив чичун цаятура кӀунну бикӀан. Шамилчингу ванал ххуйсса адиминал хасият, дун такӀуй ва адиминал я цачӀабазузиминнаяту, я цайминнаяту аьркин бакъасса махъдий тачӀав хъабавссар. КӀукӀлусса, нахӀусса, инсаншиву дусса, хъинну инсантал ххирасса адимина инсантура я ххуйну гъал гъатӀий ахъа такӀуй хъабавссар. Мугу ххуйсса хасиятрил. Барчаллагьрин сугъурий, оьрмала хъиваннав, ви хавалав хьхьусса хьуннав, вил хъиринанисса ник хьхьу. Ххирасса гьалмагътал, ваниннин ца зурур хьхьичӀ Дагъусттаннал ялахъунмур музейраву чирчуссар лакӀумазрал диктант. Маз бакъа хьурча миллат бакъассар. Маз миллатрал мархӀригу хазинагу хьанайссар. Мудаву цайнна ларсун, на мунин учинна ялахъунмур лакӀумазрал учительница вукуну. Алиева Патима Юсуповна, вам аплодисменты, ви ришлай бурай хъатру. Хъинну лакӀумазрахсса шавкьгу, гъирагу вилла абуршиву ккаккан дуну гьандурссар инагу диктант. Я Рабби, я Аллагь, яла зягьмат муркӀин вил оьрмал мукунсса хьуннав. Му ина дурсса даву ибратрал лавсун, лакӀумазрахсса ччаву, ишкьи жучӀара духхъалаганнав. ЛакӀумаз хъакӀунсса я оьрчӀ, я душ жулла агьлу-авладрай ужагъиртай къалахъаннав. Мах буллайра на вихьхьун. Дун ххирасса миллат, лакрал жамагӀат, на дакӀни хтуну, хӀакьину вахъана хъисса луттирал презентация лущал, Сугъури Давдиевичгу жувагу барча банчи бура. Цанчирча валу сакин хьун бувну бур ванал, жу ятува гъал гъатӀий, жула цӀадурксса лакрал миллатрал арсвавравая ва душвавравая гъал гъатӀий. На цимилагу чӀяруйсса школалул программалул дакъассагу чӀяруйсса мероприятиярду дурссар Сугъури Давдиевич, дун хъинну ххирасса, дул дуклаки оьрчӀалгу, дул школалулгу хъамаличури. ХӀакьину булунна вай оьрчӀай хьун мах ванал назмурду дукин. Сабур бусса кьимат лав бучӀан мунил, цири мах личӀайсса, цири бачайсса, хӀайкаллу дунугу чарви дул чарил, чарттал гьанулия дагьнур ххичайсса. Бухлагий паччахӀтал, хантал бухлагий. Бухлагий лакъчиву, ханшиву, пурсу. Оьрмулул мугьал туллар сунулагий, чӀумува ялугьи пашмансса дасру. Шуллимургу кьакьай, цӀумургу духшай, чӀунларгун гьардува бурккунттив баччай. Муххардайхси бакьай, няхругу кьакьай, цавайн хуллур дугу, цавайннул кьукьай. Цири оьрмулуву абадун лайкьсса, инсаннал аькьлува чавури хӀакьсса. Дана ТӀимур баччайссар, хьурай ккарксса маккунма, дурмур зиххин къашайссар, махъливчсса къуллукунма. Цаннал анч хьуну буртий, жяматлий хьхьарий буккай, цагу ивкӀуну уртий, уччин къатувкъа буккай. Дунияллул хуйшиву, хуй душнил ярунниву, дуда къаву къишиву, гӀусса чивнал дакӀниву. Чармузичил дургьуну, туккуячан лавхъунни, чумарчиву чан хьуну, чаядущав агьунни. Инсапчиврий яххун гьахъсаву хъинни, амма хуйнун яххун цвувну хъинни. МягӀжарчан нассассав цӀанну чӀаларча, кӀирисса гъивкӀнивух замгьар бишрарча, цӀуххациваннивму гьалаксса дакӀних, гьалаксса дакӀнивму хъинну кӀурссарча. Уртту тӀутӀайсса хьхьин микӀну чӀаларча, гьалаксса няххаршин дарцӀун чӀарарча, цӀуххациваннивму пашмансса дакӀних, пашмансса дакӀнивму хъинну кӀурссарча. МикӀирайгу тӀутӀи ххярхьун чӀаларча, чапарсса бярниршин мартӀну чӀаларча, чавукусса дакӀних циваннив цӀухха, кӀанинму циваннив хъинну кӀурссарча. Наххуллих зананна уххун ацӀаннин, балайр дугу тӀунна вамаз бацӀаннин. Къакку дуссар ришай, чаву дуссаксса, чавугу ттул дуссар сагъну уссаксса. Я Аллагь, сугъурий заннал яанну, оьрмул оьрмулухун жул шалих ханнин, нагувил оьрмулул мудансса дусра лаккумаз ябуллай къаралчий хьусса. Шулли къурух гиршсу интӀрий мачӀкунма, гьарнал дакӀурдивун ина Бухара, миллатрал багърачӀа къаралчийкунма, лаккумаз чӀарав ина бацӀара. Бишиннав барачат ил хӀярачатдай, ина бувгьу къатӀуй тӀутӀи ххяхханнав, оьрмулул дакӀ хьусса мувил хъит-хитлил, чӀарав бавцӀуниннал урду лаххуннав. Шалагу Дагъусттаннайсса лаккумазрал дарсуз дишайсса учительтурал ассоциациялул хъунмурнава хьухьувкун, шиккун бувтӀуну буссар чӀявуйсса учительтал, но багъишра битяра, цакӀия ученик бакъа бувкӀун бакъари, но иннахьхьун макъбулуну. Хьугу бия кканай аримни ххялши, кашивсса барзанай бияни ххялти. Кашив бурцӀин арив хьугу ккавкӀуна, танахтайнсса харину ав агькуна. Няхху лархъун барц кьукӀужан ххявхуна, нягьа бувсун хьугу ливхъун бавчуна. Гьуя гьарай хассал вара бурцӀия, кьаз дур ахтайнсса дан та бурцӀил тӀуя. Лиххавути хьугу тӀужан ххявхуна, тайланва ттул балайлун ливчуна. Укун хьугу бурцӀия хассалхуна, барцӀгу ав авти зун тавух лавгуна. Малмалдада бижгути ттул хухавур халбуллай, ттул бакӀрах хъахшагъгути мама урцӀа дудуллай. ТӀуясса харишиврул балмур бакъабурдада, харину ттул лагма буртӀул кӀутӀийчӀи вегада. Пишти бувну яругу, харину бурчи тугу, чӀагь ултих харину хӀапатӀий бур жул ккаччигу. Зун къакӀуллив циваннив, туя цинав харисса, на хӀакьину гьичӀва-гьичӀ бучӀав уссил хухуйтӀичӀ. Сугъурив Вайсав. КӀидуркӀунни. КӀидуркӀунни, кӀидуркӀунни, ия лакъссавни, памалул паршикунма пиягьрушавзив зунни. КӀидуркӀунни, кӀидуркӀунни, орчӀан харисса чӀурду, жул кӀучӀалихъ дукӀуни, гӀяшину гьарзахьунни. ГӀабдурахӀман Кьурбанов ур шикку, полковник Советской Армии. Ассаламу аьлайкум, ххирасса ккачийтал. На вана щал дус шиири, цӀакьунама уссу шиири маларасса гьалкӀунни. Но жул дус ши вугу, тулба вана чурхунмиясса гьюрматгун, му чичу вунути бакъа. Сугъурул яла хъунма му гьунар, хъунасса инсан шиву. Чала инсан шиву. Хъунама уссу шиири чала мюршими уссурваравун, нукӀва увкӀусса куцӀи, жула лакрал измугу, яхӀгу, къиретгу уссурварангу дакӀнивун духхандаву. Цува уссакӀанни нукӀва шикку увкӀунни, багъишлараб, тикрар буллайтӀи, сугъурикку кунчай бикӀай, га уссакӀанни гъан кунчай бикӀай. Вана цӀату гьар ца чӀумал, ванал ивзрав чаву, буллусса ква, уругусса иттансса, инсаннал дакӀнавун буххансса, инсаннал цибунгу лахьхьинсса, винма къакӀулму укунни бикӀан гӀярхьинсса лакрал культурагу, укунни бикӀан гӀярхьинсса лакрал гьюрматгу, вана вай кунсса арантурал лебуллалитӀисса, шокь дакӀни уруталитӀисса гьадамнавур, ва пахрул, миллатрал пахругур, миллатрал лажингур, миллатрал яхӀгур, къиретгур. Укунни бикӀан гӀярхьинсса миллатрал чурухатӀусса, миллатрал чичур. Дагъусттанна халкьуннал артистка Зоя Гудова. ЦӀана нама хъулунчивра Къизларда районнал явукӀунур Ирбагьинаев сайрав. Ирбагьинаев кандидат филологических наук, учитель, выпускник, чӀайнал школалул выпускник. Жул школанигику, жул шараву назусса Къизларда районналилаку чусаву къаршараб санатӀасса. Амма сугъурил творчество цинанна кӀурсса. Конкурсру, мероприятияру дусайми дайссар гьар ца шинахъна. ЦӀана гьакӀунсса жулба батӀаврия, мулу кирайгу бусаннисар натуржаржах и презентация даннисар, гьарза даннисар. Ванал газетучи чусса статья буссар «Народы Дагестана» тӀисса журналани бешшуну. Ва статья бур Ижевскали бувккун бурлу. Да, дунъялисса яла хъуйми статьярдаву исягӀлуми, гайну бугу ца бур статья, литературалайсси мугу бурттуя цу чичувана. Шингу мас садикӀай жун таршаращал, таршарах чӀянгу пурт садикӀай паракьат барнил, пахрулу статьяйну шуршух ахъабайсса. Илбагьинай ина ура гьалимсса, гьарачатра чури чур бишуннайсса, чи загьматрах ххяри хьхьикӀда цӀарчугу, цӀаркӀасса кьасттирах хъуллуласайсса. Дизаннав къуватсса аргъ гьарачатрай, уьлмулу хьияннав цӀух барачатрай. ЦӀакьардал дазуяту тапусраккун бияннин, жулла цинярдащал хъаву, хъинну ххуйну кӀулсса шаир ур жула, мукъул заллу, лаккумазрал ялу къаралдани хъинну авцӀусса, жула ккурккуллал Магьдиев Даниял Магомедалиевич. Сугъурий вайсса, ва тува хъуласса. Жула ва хъулашил кӀунши уржал сайсса, жува хъуна сугъурий икӀу самай икӀу хъуна хъашайсса, ва тува хъуласса. Ва луттирал кӀунши дур, ацӀраттална. То есть муни багьасса лубу. Обратите внимание, гьалмагъчунал, гьалмагъчунал. Цукун самахлучил чулубу саманая. НукӀлачи кӀугули жабур ахмеланал гьазунни. Цуксахуя, укун самахлу сайсса датӀусса инсан. Душмитха инсан турия тукун самахлу укурбур, цутта самахлу тарил ку къабулну. Та бакъарив тяли, та бакъарив хъунишибу, та бакъарив цуршибу, та бакъарив зунтарашибу, сугъурий тулланал, шишарав хашайсса мукуса бахъашин даравай, гьарицадан хойса чайсса. НукӀула укуса куттуй, такӀанши чараккиса къавчара. Ва эккисса захӀматсса дуниялдий, тукун ххуйсса махлутӀун, сама инсаннай интерьер марсса, интерьер кӀасхӀер чандасса раккитаяккисса. Сукулер хурпатисса, пикрикӀараккисса, баккундар, базирти, сукундарсса. Хресиву цалда дакӀнена икӀараккисса. Ваще шалаву къашайсса. И притом, цутта ца хабакъар палтарикӀуну. Ту ца дакмаккавсса, талуна я ту рура укун, дакмаккавкун. ПалтарикӀуну вакъар. Укунсса ххуйсса махлутӀун кӀилчилди кура бакъакъисса. То есть, халкьуна пашатӀитӀ бусса. Сугъурий ккунмасса инсантал, бивкӀсария 50 процентов, 60 процентов дуниялдий, сугъурий вайсса ккунмасса. Дяъбиллу къарикӀандишия. Махъасса махлу къарикӀандишия. БичӀрахъасса арантурал, цанда-цанда гӀяржар дубуллай, бакъатӀил, цанда-цанда кӀаланду дукӀлай, кукукуда къабуландишия. Агара цаттивтӀивра сугъурий ккунмасса чаябикӀайсса бивкӀсария. Сугъурий, храба. Инсан хъунакун захӀматсар, ина хъунакун. То есть гӀакьлуйну. ГӀакьлуйну хъунакунсса инсан, гьатта настоящий хъунакунсса инсанди. Ина хъунакунссара инсаншила. Ина бахтункунссара чувшила. Ина хъунакунссара маршилуй. Мунету ина лакӀал бахтула. Ина хъунмамил лакӀал дусталди. Дагъустанна дусталди. Ина Кавказ гьазмуссар. Ина Россия гьазмуссар гьалмагъчуй. Ванай мукъуртал дуллай буру хӀакьунасса лакрал передача. ЦӀуллушиву дулуннав Сугъури Далдиевичну, ваниярги хуннайгу цӀуцӀусса луттирдуй табакьлай лакрал миллат ахъари буллансса. Япихан Гьажиев.